Үтүө кэһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии сүрүн таһарыыта студияҕа Любовь Васильева үлэлиибин. Бүгүҥҥэттэн Красноярскай куоракка тустууга Ярыгин аатынан Golden Grand Prix турнира саҕаланна. Манна республика чиэһин 13 бөҕөс көмүскүүр, норуоттар иккардыларынааҕы күрэхтэһиигэ үгүс тас дойду күүстээх спортсменнара түмүстүлэр. Бүгүн биһиги бириэмэбитинэн киэһэ 9 чааска турнир тыҥааһыннаах финала буолуоҕа. Санатан эттэххэ, бүгүн күн устата 57 киилэҕэ саха бөҕөстөрө көбүөргэ кииристилэр. Бу туһунан анал репортаһы билигин аҕай суруналыыс Степан Посельскай бэлэмнээн ытта. Аан дойду кыра чемпионата диэн ааттанар норуоттар керларынааҕы Иван Ярыгин аатынан улахан түһүлгэттэн мэдээр кэлбэтэҕэ төрдүс сылыгар барда. Онтон быйылгы турнирга күрэхтэһии маҥнайгы күнүн сүрүн сенсациятынан Владимир Флегонтов буолла. 26 саастаах Чурапчыттан төрүттээх бынньына улахан ситиһиитэ суох бөҕөс финалга тахсан элбэх киһини соһутта. Финалга айаныгар кини суолуттан маннайгы эргииргэ 10 түөккэ ахсаанынан Монголия бөҕөһүн туоратта, салгыы Брянскайтан Надар Рабидзаны 10 түөккэ хотто, онтон финал түөрт гыммыт бииригэр Виктор Лебедевы кытта көрсөн кытаанах киирсиигэ түөрт үскэ ахсаанынан кыайыылааҕынан таҕыста. Финал аҥаарыгар Флегонтова кытта өссө биир чаҕылхай тустууну көрдөрбүт Саха сирин спортсмена Николай Ноев таҕыста. Николай икки Дагестан бэрэстэбиитэлин Магомед Расуловы уонна Мусукаевы туораппыта, ону тэҥэ Кабардино-Балкарияттан Расул Машезовы хоппута. Икки Саха сирин бөҕөһө финалга тахсар иһин киирсиигэ бырахсыылаах албастаах тустууну көрдөрөн ыалдьааччылары астыннардылар. Кыайыыны уонна финалга путевканы аҕыс түөккэ ахсаанынан баһыйан Герман Контоев итиллээччитэ Владимир Флегонтов ылла. Ити курдук бүгүн киэһэ Иван Еригин турнирын кыһыл көмүс мэтээлин былдьаһа Владимир Флегонтов Рустам Ампар утары тахсыаҕа. Онтон Николай Ноев үһүс миэстэ иһин Надар Арабидзены кытта киирсиэҕэ. Степан Посельскай, Радомир Томскай, Саха телевидениета, Красноярск. Голден Гран-прига саха бөҕөстөрүн кыттыыларын туһунан сибиэһи сонуну түүн 11 чаастааҕы эфирбитигэр сиһили кэпсиэхпит. Сонуннары салгыыбын. Хоту улуустарга таһаҕаһы тиэрдии үлэтэ былаанынан баран иһэр. Ыксаллаах быһыыга-майгыга уонна нэһилиэнньэҕэ куттал суоһаабатын хааччыйар республикатааҕы комитет сыллааҕы үлэтин түмүктүүр. 2016 сылга диэри ылыныллыбыт программаҕа олоҕуран, былырыын баһаартан, ууттан, суһал быһылааннартан харыстаныы үлэтигэр 2 миллиард 300 мөлүйүөн солкуобайдаах үп көрүллүбүтэ. 12 ый устата туох үлэ ыытыллыбытын уонна үүммүт сылга сыал-сорук туһунан Алексей Семенов ырытар. Индигир өрүскэ хаайтарыы үөскээн, быйыл кыайан уунан тиэрдиллибэтэх таһаҕаһы үөһэннэн уонна кыһыҥҥы суолунан таһарга сорук турбута. Бүгүҥҥү күҥҥэ самолетунан 23 рейс оҥоһулунна, ону таһынан улуус кииниттэн ыраах сытар 13 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа вертолет көмөтүнэн тастылар. Организован оперативный штаб, ведутся депортационные работы по перевозке грузов, которые были разгружены в экстренном порядке в Устьянском районе, в Индигирскую группу районов. Быйыл уопсайа балтараа мөлүйүөн тонна таһаҕас былааннаммытыттан 86 бырыһыанна миэстэтигэр тиэрдилиннэ. Ол иһигэр 434 тыһыынча нефть уонна 400 тыһыынчаттан тахса тонна уматык. Маны сэргэ үс улууһу төгүрүк сыл устата уматыгынан хааччыйар нефть харайыллар ыскылаата Муомаҕа тутулла турар. Өрүс суолун дириҥэтии Индигирка Яна туохтарыгар сүнньүлэригэр хараабыллар сыллар гына хааччыйыы. Ол үлэтэ хамнаһа бүтүнүтэ федеральнай үптэн хаччыттан тарыллыахтаах. Нэһилиэнньэҕэ куттал суоһаабатын хааччыйарга 2013 сылга 2 миллиардтан тахса солкуобай көрүллэн, 23 нэһилиэккэ суһал быһылааны иһитиннэрэр систиэмэ үлэлээтэ. Уонна түөрт улууска саҥа аччыгый баһаарынай чаастар аһылыннылар, 200 чордонаҕас баһаарынай дружина тэрилиннэ. Ыл барыта 13 единица техниканы ыллыбыт. Аҥа Урал массыыналары уонна ону таһынан биир спецмассыына Асылка диэн ити дьону үөһэ тэститтэн быыһырганаллах. Туту өттүгэр эмиэ быйыл бу Дьокуускай табаатыгар аҥа баһарын чаастыбыт, Намҥа бу күннэргэ аһара сылдьыбыт, Ытык Күөлгэ астыбыт, Иркутскай куорат юбилейыгар сибээстэн эмиэ быйыл хаҥа дьиэ тутан киллэрдибит. Кэлэр сылларга хоту улуустарга тиэрдиллэр социальнай суолталаах бородуукта көрүҥүн элбэтэргэ сорук турар. Навигацияны сөптөөхтүк аттаран туһаныы, кыһыҥҥы суолунан таһаҕаһы таһыы эрдэттэн былааннаныахтааҕын эттилэр. В арктической зоне мы планируем на качественном новом уровне провести мониторинг безопасности населения и по организации аварийно-спасательных формирований на севере. Үүммүт сылга Арктика улуустарыгар ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир анал быыһыыр этэрээттэри тэрийиэхтэрэ. Баһаарынай дружиналары техниканнан хааччыйыы уонна республика бары улуустарыгар биир кэлим суһал быһылааны иһитиннэрэр систиэмэ олохтонуоҕа. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сүөһү аһылыгын бэйэ сириттэн булунарга үлэ күүһүрүөхтээх. Маннык этиини тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ улуус туһаннаах салайааччыларын кытта селекторнай мунньаҕар иһитиннэрдилэр. Бу кэмҥэ саалаҕа ааспыт сыллааҕы түмүктэри таһаараллар, билигин сүөһү сылгы кыстыгын этэҥҥэ туорааһыҥҥа уонна сааскы ыһыыга бэлэмнэниини күүһүрдэргэ сүрүн сорук турар. Екатерина Амосова кэпсиэр. Төһө да улуус киинигэр олордор Ылдьаа Бурнашов сүөһү ас туппута быданнаата, бу кыстыкка аҕыс хороҕор муостааҕы киллэрбитэ туруктара этэҥҥэ. Бурнашовтар Мүрү алаас иһигэр ытыс да саҕа ходуһа сирдэрэ суох, онон хаһаайын хайыай, төрөөбүт төрүт дойдутугар сир түүлэһэн оттуур. Ол да үрдүнэн окко-маска кыпчыттарбат, айылҕа тыллыар, сир көҕөрүөр диэри кыбыылаах ото тиийииһи. Боппутун бэйэбит тиийэбит. Бу тылбынан быйыл биири. Туну сылтаххытын эбит аҕыс төбө турар манна. Дьыл оройо буолла, оттон бу күҥҥэ күөх сайыҥҥа күрүөлэммиттэн 291 тыһыынча тонна от хаалан турар. Билигин кыһалҕалаах улуустарга оту-маһы тиэйии салҕанар. Былааннамыттан 62 бырыһыана миэстэҕэ тиэлиннэ. Маны таһынан 15 тыһыынча тонна эбии аһылык тарҕатыллыахтаах. Күн бүгүҥҥэ заявканан 73 тонна кэллэ. Комбикорму сайсарыы рыноктаһар. Уопсайа 610 тонна заявка киирбитэ. Онтон күн бүгүҥҥэ 76 тонна кэлэн турар улууска. Хардары-таары оту атылаһыыга ветеринардар бигэргэппит справкалара булгуччу ирдэнэрин селектор нөҥүө аһаҕас кэпсэтиигэ өссө төгүл тоһоҕолоотулар. Мунньахха бу күһүн буруолаах окко түбэһэн эрэйи көрбүт өймөкөөннөртөн үҥсүү-харсыы киирбэтэ. Балаһыанньа быһаарыллыбытын туһунан иһитиннэрдилэр. Ол гынан баран хайа да дьылга сүөһү аһылыгын бэйэ сириттэн булунарга үлэ күүрүөхтээх. Элбэх сыллаах оту үүннэрэргэ, этэргэ дылы уонна бурдук үүннэрэргэ, ону таһынан бу үүтү биэрэр биһи үүнээйилэри үүннэрэргэ дьарыктаныахтаахпыт. Аҥардас соппойотунан биһиги этэргэ дылы биирдэн ахтан үүтү ыларбыт элбиэ суоҕа. Онон билигин хаачыстыба өттүн тупсарыахтаахпыт биһи билигин. Хаачыстыба үлэни ыытыахтаахпыт. Онон быйылгы кыстык эрэй-дэхси ааһан эрэр. Ол да үрдүнэн сүөһү-сылгы хара сиргэ үктэниэр диэри билигин да ыраах. Ити иһин хас күн аайы хотонтон, кыбыыттан хараҕы араарбакка, тото-хана аһатан-уулатан, кичэллээхтик көрө-истэ сылдьарга туһааннаах специалистар сүбэлииллэр. Екатерина Мостова, Татьяна Потапова, Андрей Рукавишников, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Уус Алдан, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай. Министиэристибэлэр ааспыт сыллааҕы үлэлэрин отчуота салҕанар. Бүгүн үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министр Николай, Николай Дегтярев 2013 сыллаахха ыытыллыбыт үлэни-хамнаһы билиһиннэрдэ. Дакылаакка иһитиннэрбиттэринэн, былырыыҥҥы сылга социальнай эйгэ салаатыгар сыал-сорук туолбут. Ол курдук, нэһилиэнньэ орто дохуота 10 бырыһынынан үрдээн, 31 тыһыынча 292 солкуобайга тэҥнэспит. Бу сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн хамнас алын кээмэйэ 12 тыһыынчаттан таҕыста. Маны таһынан ааспыт сылга нэһилиэнньэҕэ 8 миллиардтан тахса суумалаах социальнай көмө оҥоһулунна, хаачысталаах өҥөнөн хааччыйыыга дьон-сэргэ олорор условиятын тупсарыыга үлэ күүһүрдэ. Особенно элбэх дьону тириэһин тардар уонна көмөнөн ааҕыллар бу ититэр ситимҥэ чааһынай дьиэлэри холбооһун. Ити биһиги бу кыаммат араҥа өттүгэр иннэ көмөнү оҥордубут иннэ уже холобура 600 тахха киһи дьиэлэрин холбонно. Быйылгы сылга билигин бу сыл саҥатыттан олус элбэх хайаапкалар киирдилэр. Онон биһиэхэ быйыл бөттүбүтүгэр үлэбит балайда элбэх буолуоҕа. Онон итиннэ үп-харчы даҕаны бу хайысхаҕа улаатта диэхпитин наада. Ыраас уу нэһилиэнньэни чөл туруктуоҕа. Ньурба оройуонун олохтоохторо ыраастаммыт ууну иһэр буолуохтара. Айылҕа харыстабылын министиэристибэтин Бүлүүтээҕи бассейновай кэмитиэтин көҕүлээһининэн оройуон хас да нэһилиэгэр уонна Ньурба куоратыгар ууну ыраастыыр станциялары туруордулар. Тиэмэни Роман Савинов салгыыр. Промышленность сайдыаҕыттан сылтан сыл аайы Ньурбаҕа иһэр уу хаачыстыбата биллэ мөлтөөн иһэр. Төһө да уу көҥүллэнэр нуормаларга эппиэттээбитин иһин өҥүнэн, састаабынан атын оройуоннардааҕар хаачыстыба быдан намыһах. Маныаха нэһилиэнньэ хас эмэ сылы быһа туруорсан Марха куустатыгар итиэннэ Ньурба куоратыгар аныгылыы тииптээх ууну ыраастыыр станциялар туруорулуннулар. Бу станциялар кыамталара чааска икки кубууну ыраастыыллар. Ол аатыттан бу нэһилиэктэргэ ыраас уунан толору хааччыйар кыамталаахтар. Уонна оттон бу станцияны араастык туохха сөп. Хаамай холобур хибилиҥҥи буһа станциятан туттарга иһиккэ ыраас ууну кутан нэһилиэнньэҕэ тарҕатыы уонна нэһилиэнньэ бэйэтэ кэлэн ылар. Билиҥҥитэ станциялар бары таҥыллан тураллар, оборудованиета эҥинэ барыта холбонон турар. Айылҕа харыстабылын Бүлүүтээҕи бассейновай комитета станциялартан уу аналиһын ылан лабораториятыгар чинчийэн көрөр. Маҥнайгы ылыллыбыт пробалар көрдөрүүлэрэ кусаҕана суохтар эрээри, өҥүн көрдөрүүтэ арыый намыһах. Кэлиҥҥинэн бу саҥа оборудование күүскэ үлэлээн бардаҕына бэйэтин бэйэтэ ыраастанан дьэ дьэҥкир, толору ыраастаммыт ууну биэрэр буолуоҕа. Бу установкалар биэнни мөлүйүөн сыаналаахтар. Онон буоллаҕына холоро эһэттэ. Нэһилиэккэ турбут буоллахтарына 305 мөлүйүөн суумалааҕы бу аҕалан туруортардыбыт. Өссө үлэлии түстэхтэринэ ордук ырааһырыахтаахтар. Тоҕо диэтэххинэ бу холоро 2 тонна курдугу бэйэлэрин ыраастанан ууну ыраастаан 2 тонна курдугу туохтаан баран дьэ норуокка нэһилиэнньэҕэ кутан киирэн барыахтаахтар. Бу станцияларга уу үс фильтринэн ыраастанар уонна түмүккэ ультрафиолет көмөтүнэн бактериялара ыраастанар. Маннык ыраастаммыт ууну нэһилиэнньэ бэйэтэ станцияттан кэлэн иһиккэ куттанылыан сөп. Оттон өскөтүн ыраас ууга наадыйааччы ахсаана элбэх буоллаҕына станция кыамтатын күүһүрдэн массыынанан ыалга кутар кыах эмиэ баар. Ньурба оройуонугар бу курдук кыра да буоллар кыамталаах сэттэ ууну ыраастыыр станция туруорулунна. Аны аҕыйах хонугунан бу станциялар бары үлэлээн бардахтарына, оройуон олохтоохторо дьэ ыраастаммыт ууну иһэр буолуохтара. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба. Медик устудьуоннар эпэрээссийэҕэ кыттыахтара. Медицина институтугар саҥа симуляционнай киин аһылынна. Бүгүҥҥү күҥҥэ диэри ыччат эпэрээссийэ итиэннэ киһи ис уорганын тутулун туһунан ааҕан көрөн эрэ билэрэ. Онтон бу саҥа аппарааттар көмөлөрүнэн устудьуоннар сатабылларын бэйэлэрэ тутан-хабан үөрэтэн үрдэтиэхтэрэ. Бу курдук сөтөллөр, онтон да атын киһи курдук араас дьайыылары оҥорор, ханна тугу ыалдьыбытын анал программанан көрдөрөр кыахтаах манекеҥҥа улахан курс оҕолоро дьарыктаналлар. Базовай практиканы ааһар кабинекка устудьуоннар маҥнайгы курстан дьарыктарын саҕалыыллар. Ол курдук бу укуолу туруорартан саҕалаан киһи ис органын тыынар ыарыытын быһаарыахтаахтар. Холобур, бу манекеҥҥа барыта 16 араас ыарыы баара биллэр. Илии тарбах имин үөрэтиигэ бу курдук Карл Штурс аппаратыгар дьарыктаналлар. Манна ис органнары көрүүгэ, операцияны оҥорууга анаммыт аныгы технологияҕа дьиҥнээх балаһыанньаттан туох да уратыта суох тесттары бараллар. Норматива үс мүнүүтэ буолуохтаах. Биир иһиттэн биир иһиккэ дылы ДВЖ. Илииҥ навыктарын үөрэтэр мантай просто навыккын уонна туоххун били зрениеҕын. Бу сайыҥҥаттан үлэтин саҕалаабыт симуляционнай киин хааччыллыытыгар кэнники түөрт сылга улахан үлэ ыытылынна. Америкаҕа, Израильга оҥоһуллубут аппарааттарга устудьуоннар эндоскопия сатабылларыгар үөрэнэллэр. Бир бу киһигиэнин курдук примерно туохтаах компьютерный барта туох симуляция болар воссоздает. Оччоҕуна дөскөтүн киһиэхэ кэлэн оҥоро буолахын уже примерно билэр буолаан хайдах-хайдах болар. Симуляционнай кииҥҥэ терапия, акушерство, бастакы көмөнү оҥоруу кабинеттара толору хааччыллан олороллор. Онон манна үрдүк квалификациялаах бэлэм кадр тахсарыгар бары кыахтар бааллар. Бастакы кыайыыбыт диэн сентябрь ыйга буоллаҕына Москваҕа бара сылдьыбыттара оҕолор Олимпиадаҕа кыттыбыттара. Оҕолорго диэн ананан бу симуляционный центр аһылынан кинилэр үчүгэй быраас буолуннар диэн. Биһиги университеппыт Россия инники күөҥҥэ сылдьар кыһаларын кытта үөрэтэр, дьарыктыыр бааза өттүнэн биир таһымҥа эппиэттэһэр буолла. Бу сотору кэминэн устудьуоннар хирургия эйгэтигэр Уһук Илиҥҥи региоҥҥа Хабаровскайга өссө биир олимпиадаҕа кытта барыахтара. Нюргана Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Айар ситим быстыбат. Бүгүн Национальнай художественнай музейга Россия худуоһунньуктарын академиятын айар мастерскайын выпускниктарын выставката үөрүүлээхтик аһылынна. Киэҥ көрүүгэ эдэр автордар Анна Осипова, Наталья Давыдова, Людмила Владимирова уонна Василий Сивцев үлэлэрэ уурулунна. Талааннаах эдэр дьону айар үлэ абылаҥа уонна төрөөбүт дойдуга итии таптал тыына ситимниир. Ол курдук ааптардар киистэ, кырааска көмөтүнэн Саха сирин кэрэ айылҕатын арыйаллар, олох туһунан анаарыыларын дьүһүйэллэр. Худуоһунньуктар аан маҥнайгытын маннык улахан быыстапканы тэрийдилэр уонна инникитин өссө да сонун үлэлэринэн бар дьону кэрэхсэтэр баҕалаахтар. Сүрүн сахалыы сонуннары билиһиннэрдим үтүө кэһини баҕарабын көрсүөххэ диэри.